20 tahun masuk UGD dengan sesak nafas dan sulit mengeluarkan dahak. Hasil pemeriksaan ini anak fisik saya menunjukkan batuk dan sesak nafas, Sus. nafas Iya Pak, bisa langsung dibaringkan di bed. retraksi dada dan rogi. Nona Amel sering terpapar asap rokok di rumah karena ayahnya perokok aktif. Baik Pak, Mbak, saya pasangkan oksigen terlebih dahulu ya Pak, biar tidak kurang. Ya Sus, mau cepat ya Sus. Maaf ya Mbak, saya pasang terlebih dahulu. Apakah sudah nyaman? Udah cukup. Baik Pak, Mbak, saya cek di TV terlebih dahulu ya. Baik Sus. Ini tensinya lumayan rendah ya Mbak, 100/70 mmHg. Apa yang Mbak rasakan sekarang? Sesek sus sejak tadi malam. Batuknya udah 5 hari yang lalu. Dahaknya susah keluar sus. Kalau boleh tahu, batuknya itu batuk berdahak apa batuk kering Mbak? Tuh batuk dahak. Baik Mbak, berarti batuknya batuk berdahak ya? Iya sus. Kalau begitu saya konfirmasi ke dokter terlebih dahulu untuk tindakan selanjutnya. Saya permisi terlebih dahulu ya Mbak? Iya terima kasih sus. Iya. Permisi dok, ini ada pasien atas nama Nona Amel berusia 20 tahun datang ke UGD dengan keluhan sesak napas dan batuk berdahak dengan saturasi oksigen awalnya 89%. Sudah saya pasang oksigen. Untuk tindakan selanjutnya apa ya dok? Baik, terus nanti saya akan ke ruang UGD untuk melakukan pemeriksaan. Gimana sus dengan tindakan buat Nona Amel yang dengan keluhan sesak napas yang saturasi oksigen awalnya 89%? Permisi. Benar nih dengan Nona Amel? Iya dok. Kenalkan Mbak, saya Dr. Amanda. Gimana Mbak, apa yang dirasakan sekarang? Sesak sus. Oh iya Mbak. Nah, saya periksa dulu ya Mbak. Iya dok. Coba tarik nafas Mbak. Pelan-pelan Mbak, hembuskan pelan-pelan. Sekali lagi. Oh iya, ini dahaknya nggak bisa keluar ya Mbak? Iya sus, nggak bisa keluar dahaknya. Oh baik, kalau gitu nanti bisa dibantu sama nurse Zara untuk mengeluarkan dahaknya ya Mbak. Iya dok. Saya apakah ada yang ditanyakan Mbak? Enggak dok. Baik, kalau nggak ada ditanyakan saya permisi dulu ya. Iya dok. Terima kasih. Ya. Sus, nanti tolong dilakukan waktu efektif kepada Nona Amelia untuk mengeluarkan dahaknya. Baik dok, nanti saya akan mengajarkan batuk efektif kepada Nona Amel untuk mengeluarkan dahaknya. Ya sus. Baik, dok. Permisi Pak, Mbak. Perkenalkan saya perawat Zahra yang bertugas pada pukul 8 pagi sampai jam 2 siang nanti. Boleh disebutkan nama dan tanggal lahirnya Pak? Amelia 20 Oktober 2005. Baik, dengan Mbak Amel ya. Di sini saya akan mengajarkan batuk efektif. Tadi kan Mbaknya mengeluh batuk
berdahak, Iya, dahaknya kan susah keluar. Iya. Nah, di sini saya akan mengajarkan batu efektif ya, Mbak. Iya, sus. Apakah Mbaknya bersedia? Bersedia, sus. Untuk waktunya kurang lebih 15 menit. Iya, sus. Baik, Mbak, posisikan setengah duduk agak menunduk ya. Iya, sus. Apakah Mbaknya perlu bantuan? Iya, sus. Baik. Apakah Mbaknya sudah siap? Sudah, sus. Saya angkat. Misi saya pasang Mbaknya terlebih dahulu. Mbak minum air hangatnya terlebih dahulu agar dahaknya mudah keluar. Iya, sus. Sama. Permisi Mbak, saya periksa terlebih dahulu. Baik, nanti ikuti instruksi dari saya ya Mbak. Saya akan menepuk-nepuk punggung Mbaknya. Dan ini tempat buat ngeluarin dahaknya ya Mbak. Iya, sus. Baik, Mbaknya sekarang tarik nafas dan hembuskan sebanyak 3 kali. Nah, yang ketiga itu batukkan. Apakah sudah jelas? Sudah, sus. Baik, kalau sudah jelas, ikuti instruksi saya ya Mbak. Iya, sus. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas lagi, batukkan ya Mbak. Mbak, bagaimana perasaan Mbak sekarang? Apakah sudah lega? Sudah lega, sus. Baik, karena Mbaknya sudah merasa lebih baik, Mbaknya bisa pulang nanti sore ya. Iya, sus. Sebelumnya, saya mau bertanya, apakah Bapaknya merokok? Iya, perokok aktif. Iya Mbak, saya perokok aktif. Nah, Bapak tahu nggak kalau rokok yang Bapak hirup itu asapnya bukan hanya membahayakan diri Bapak sendiri, tetapi juga merugikan orang di sekitar Bapak. Seperti yang terjadi pada anak Bapak sendiri yang mengalami sesak nafas. Baik sus, saya paham. Tapi saya itu sudah kesulitan sus untuk berhenti merokok karena saya itu kecanduan merokok sudah dari SMA sus. Baik Bapak, kalau bisa kurangi rokoknya nggih untuk Bapak sendiri dan keluarga. Mungkin rokoknya bisa diganti dengan permen atau yang lain. Oh gitu ya sus. Baik sus, akan saya usahakan ya sus nanti. Ya Bapak, sedikit demi sedikit saja ya Pak. Untuk kesehatan, apakah ada yang ditanyakan? Tidak sus. Baik, apabila tidak ada yang ditanyakan, saya kembali ke ruang perawat terlebih dahulu ya Pak, Mbak. Apabila Mbaknya kesulitan mengeluarkan dahak lagi, Mbaknya bisa melakukan teknik yang saya ajarkan tadi. Iya, sus. Permisi dulu ya Pak, Mbak. Ya sus. Oh iya, nanti Bapak silakan ambil obat di ruang farmasi ya Pak. Oh iya sus, ini saya ambil. Permisi Pak. Baik. Menjadi perokok adalah hal yang paling kusesali dalam hidupku. Ia tidak merenggut nyawaku, tapi ia membahayakan keluargaku. Ingat, merokok tidak hanya membahayakanmu, tapi juga orang sekitarmu. Stop perokok.